Usahlah adi maraso chame aman challe akate pamato kalimpanan challe de adi donang ke bawah buliah menjadi contoh jo tauladan. Usahlah itu adi bakato Picayo sajola kanan kuaso. Usahlah itu adi bakato Picayo sajola kanan kuaso. Mulai adu rezeki banyak nangka di Bali. Auto Mercedes nan juga patabang. Auto Mercedes nan juga patabang. Cali ade udah rangsa bala rumah. Gati bila baona sarato Yamaha. Apa kau udah indah kecinan malie urang hidupnya nan sana. Usahlah adi maraso chame aman challe akate pamato kalimpanan challe de adi donang ke bawah buliah menjadi contoh jo tauladan. Usahlah itu adi bakato Picayo sajola kanan kuaso. Usahlah itu adi bakato Picayo sajola kanan kuaso. Mulai adu rezeki banyak nangka di Bali. Auto Mercedes nan juga patabang. Auto Mercedes nan juga patabang. Cali ade udah rangsa bala rumah. Gati bila baona sarato Yamaha. Apa kau udah indah kecinan malie urang hidupnya nan sana. Usahlah adi maraso chame aman challe akate mato kalimpanan challe de adi yo nang ke bawah.